Sakan htugu gaw madu rai nga, sakan htugu hta re. Sakan htugu gaw madu rai nga, sakan htugu hta. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, dai ni kalang bai tsawra ai nu wa ni hte kalang bai hkrum tsup lu majaw, Karai Kasang a chyeju hpe grai shakawn ai. Yang tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, myit yu yang kalang marang anhte langai hprai hta, yak hkak ai lam ni amyu myu nga na re. Gara kaw na hpang na, gara hku hpa di na re, n chye mat hkra rai na, anhte kaw e manghkang ni law law nga na re ai. Rai timung, dai manghkang ni hpe e anhte ni asum hkum jaw kau. Dai ni nang hte ngai hte rau Karai Kasang galoi mung rau nga ai, ndai lam hpe anhte galoi mung myit dum ga. Rang dai ni anhte kaw manghkang gade ma nga nga, nang kaw nga taw ai manghkang hpe nang nambat langai shum myit. Dai ni anhte hte rau Karai Kasang nga ai ngu hpe nambat langai anhte myit ga. Dai majaw dai ni anhte hta ra ai gaw makam masham nga na matu ahkyak ai. Karai Kasang dang di lu ai ngu makam dai ni anhte langai hprai hta nga na matu grai ahkyak ai. Karai Kasang anhte hte rau nga ai, Karai Kasang dang di lu ai ngu hpe nang n kam jang, na na asak hkrun lam gaw myit yu yang lam shagu lam shagu hta tsang hpa hkrai re ai. Dai majaw tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni ngai hku na n-gun jaw mayu gaw, dai ni anhte langai hprai hta myit ru myit tsang re lam ni law law nga na re ai. Rai timung, ndai lam ni hpe e anhte jahkring mi tawn da nna, anhte hte rau lam shagu hta galoi mung Yesu Hkristu rau nga ai, Karai Kasang gaw mahkra hpe dang di lu ai ngu hpe, dai ni anhte langai hprai gaw myit mu myit hkut hkap la kamsham nna, dai ni anhte matut shawng lam de sa na matu sha ra ai. Rai yang, dai ni anhte na asak hkrun lam shawng hta e manghkang law law anhte naw hkrum sha na re ai. Myit ru myit yak ai lam ni law law dai ni anhte a shawng kaw naw nga ai. Rai timung, dai ni anhte gaw dai lam ni hpe tsang taw na matu n re. Ndai lam ni hpe anhte ni gara hku tawt lai lu na ngu gaw, mahtai gaw Karai Kasang kaw re ai. Dai majaw tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte langai hprai hta ra ai gaw makam sha re ai. Kaga hpa n ra ai, makam ra ai. Hpa baw makam, Karai Kasang ngai hte rau nga ai, Karai Kasang mahkra hpe dang di lu ai ngu makam, nang hte ngai hta nga taw na matu ahkyak ai. Rai yang gaw, Chyum laika gaw yu shaloi, hpa baw hpe mu lu ai ta nga jang e, Dawi a asak hkrun lam hpe anhte yu shaloi gaw, Dawi gaw Goliat ngu ai mana maka, hpyen hpaji hta ninghkring hpyen jaw bu kaba, hpyen gasat ai hta mana maka ninghkring kaba, Goliat ngu ai wa hte shi hkrum ra sai. Shi dai wa hte shi gasat ra sai. Manghkang gaw Goliat gaw hpyen hpaji grai kung ai, rai timung, Dawi gaw hpyen hpaji hpa sharin da lam n nga ai. Ma kaji sha re, Goliat gaw mana maka n-gun hpring ai la wa re ai. Manghkang gaw Goliat re. Dai ni anhte hta mung kalang marang Goliat zawn rai na, anhte hpe jahkrit shama taw ai manghkang ni, anhte hpe myit taw shangun ai manghkang ni law law nga. Dai yang gaw, Chyum laika gaw yu shaloi, hkawhkam wa hte rau shi a masha ni yawng hkra hte gaw, Goliat wa jahkrit shama ai hpe yawng hkrit gri taw nga sai. Rai timung, Karai Kasang hpe tsawra ai makam hta kaba ai Dawi gaw Goliat hpe n hkrit ai. Shi n hkrit ai n rai, Karai Kasang shi hte rau nga ai ngu makam hpe shi nga. Dai majaw shi Goliat hpe gasat ai shaloi, hpa baw de gasat ai, makam de gasat ai re. Dai majaw tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte hpe mung, Goliat zawn rai na, anhte hpe jahkrit shama taw nga ai, mungkan a ru yak tsin-yam manghkang anhte a myit masin hta, hkumhkrang hta law law dai ni manghkang ni nga ai. Rai timung, ndai lam ni hpe anhte hkrit taw na hta na, Karai Kasang dang di lu ai ngu makam hta anhte ni matut nna Karai Kasang hpe kam ai myit hte shawng de anhte matut lahkam sa wa rai yang, lam shagu, lam shagu, lam shagu hta Karai Kasang anhte hpe mauhpa awng dang lam hpe shaman ya na ra ai. Dai yang gaw, Dawi gaw Goliat hpe gasat ai shaloi, Karai Kasang hpe kam ai makam langai hte gasat ai re. Karai Kasang dang di lu ai ngu hpe shi kam ai, dai hta shi gasat ai shaloi, hpang jahtum kadai n shadu da ai hku na, Dawi gaw Goliat hpe awng madang lu mat ai. Rai yang, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, yak hkak ai lam, myit ru na zawn re lam ni gaw law law nga na re ai. Rai timung, ndai lam ni hpe anhte myit ru nna hkam sha taw na malai, Karai Kasang hpe ndai lam mahkra hpe ap kau ga. Karai Kasang dang di lu ai Karai Kasang ngai hte rau re ai ngu hpe, anhte kamsham ai myit hte Karai Kasang hta anhte manoi ga, makam hta anhte ja ja tsap ga. Lam shagu hta dai ni anhte makam hte sa na matu re ai. Dai ni anhte Hkristan kashu kasha, Karai Kasang a kashu kasha ni hta ahkyak ai gaw, Karai Kasang hpe tsawra ai, Karai Kasang hpe kam ai makam ndai gaw anhte na matu ahkyak dik ai lam re ai. Chyum laika langai mi hpe anhte rau sha jawm hti n-gun la ga. Dai gaw Mahte laika daw kaba 17 kaji 20 kaw kaning nga tsun ai i, kamsham ai myit chyinghkrang tum daram nanhte rawng nga myit yang gaw, ndai bum hpe wora de htawt sit mat u, ngu nna nanhte tsun mu yang gaw, dai htawt sit mat na ra ai. Nanhte n di lu na amu hpa mung n nga na ra ai, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Dai gaw ndai Yesu Hkristu tsun da ai ga re. Anhte na makam masham, chyinghkrang tum daram re ai makam masham ba anhte kaw nga rai yang da, bum ndai hpe wora de htawt sit mat u, ngu na tsun jang, htawt sit mat na re ai. Dai majaw, dai gaw gade rau ahkyak ai, makam ngu ai gaw, dai ni anhte langai hpra a asak hkrun lam hta mana maka ahkyak ai re ai. Grau na gaw Karai Kasang a kasha ni na asak hkrun lam hta, makam, hpa baw makam, Karai Kasang dang di ai ngu makam, anhte kaw nga ra, lam shagu hta, lam shagu hta, hpa baw lam hta ma rai timung, lam shagu, lam shagu, anhte na asak hkrun lam hta byin ai lam mahkra hta, Karai Kasang dang di lu ai ngu ai lam hpe anhte ni tsep kawp anhte kam na matu ahkyak ai. Dai makam hte anhte hkawm sa, dai makam hta anhte tsap na, anhte asak hkrung ai rai yang, ndai bum hpe sit mat u, wora de htawt sit mat u, ngu jang, bum dai gaw sit mat na ra ai. Dai gaw gade ram law ai makam ta yang, chyinghkrang tum ram sha re ai makam. Dai gaw dai ram rau makam anhte kaw nga jang da, hpa mung anhte lu galaw sai, anhte n dang di lu ai amu hpa n nga ai. Makam hte rau rai yang, anhte n dang di lu ai amu hpa n nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte myit kaji taw, myit daw myit hten taw na malai, anhte myit ru taw na malai, anhte a byin ai manghkang mahkra hpe Karai Kasang hta akyu hpyi ap nawng let, makam hta anhte matut shawng de sa wa yang, dai makam hte rau nang awng dang na ra ai. Karai Kasang dang di lu ai ngu makam nang hta n nga yang gaw, nang awng dang na matu grai yak ai. Karai Kasang dang di lu ai ngu hpe nang ngai anhte yawng hkra hte myit mu myit hkut hkap la kamsham ai rai yang, na a myit tsang ai, na a myit ru ai, nang hkam sha taw nga ai amu magam bungli tsin-yam, myit ru myit tsang, myit hkri lit li ai lam mahkra hpe Yesu Hkristu mahkra hparan ya na ra ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hpe, anhte a myit masin kraw lawang mahkra hpe Karai Kasang hpe teng sha anhte kam ga, chyinghkrang tum ram sha re ai makam anhte kaw rawng yang, dai bum hpe ba lu sit na nga hte maren, ndai gaw Karai Kasang a ga re ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra mung Karai Kasang hpe kaja wa teng sha kamsham ai hte, Karai Kasang hta anhte ap nawng let, Karai Kasang hta manoi na asak hkrung ai rai yang, lam shagu hta anhte ni awng dang lu na re ai, ngu na dai ni mungga hte yawng hkra hpe n-gun jaw ai. Mungga hkam la na la sai yawng a ntsa Karai Kasang matut na shaman ya nga u ga.